SBIM Santiago de Guata. Tenía 7 años apenas 7 años. ¿Qué es 7 años? No llegaba a 5 siquiera. De pronto unas voces en la calle me gritaron: negra. Negra, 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 negra. ¿Soy acaso negra?, me dije. Sí. ¿Qué cosa es ser negra? Negra, Y yo no sabía la triste verdad que aquello escondía. negra, Y me sentí negra, negra, como ellos decían. negra, Y retrocedí, negra, como ellos querían. negra, Y odié mis cabellos y mis labios gruesos. Y miré apenada mi carne tostada. Y retrocedí, negra, y retrocedí. negra, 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 negra. Y pasaba el tiempo, y siempre amargada seguía llevando a mi espalda mi pesada carga. Y como pesaba, me alacé el cabello, me polvé la cara, y entre mis entrañas resonaba la misma palabra. Negra, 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 negra. Hasta que un día que retrocedía y que iba a caer. Negra, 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 negra. ¿Y qué? ¿Y qué? Negra, Sí, negra, soy negra, negra. negra, soy. De hoy en adelante no quiero laciar mi cabello. No quiero. Y voy a reírme de aquellos que por evitar, según ellos, que por evitarnos algún sinsabor llaman a los negros gente de color. ¿Y de qué color? Negro, ¿Y qué lindo suena? negro. ¿Y qué ritmo tiene? Negro, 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 negro. Al fin comprendí. Al fin, Ya no retrocedo. al fin, Avanzo segura. al fin, Avanzo y espero. al fin. Y bendigo al cielo. Oh, Quintaikan Wawanaka. Nay, apanaki. Achasip kasma. Wajataki ha. Kolkesa. Pisteriwa. Hatinakasa. Achasiriwa. Au Quintaikan Wawanaka. Nay hamarak akasip kasma. Wajatakiha. Kalasa. Ang suriwa. Lawasas. Panglibiwa. Au Quintaikan Wawanaka. Nay hamarak sa nababasma. Wajatakiha. Awirumasa. Wantiriwa. Chinun palasa. Akasiriwa. Au Quintaikan Wawanaka. Nay hamarak unhasip kasma. Wajatakiha. Hiwat anusa. Hapiriwa. Wala tinakulataki. Kunasa. Kunasa isasi. Mamayita. Mamayita. Patanchan. Istanchan. Pakaya tu samini vipalasa vipalt asisan. Putut usay putut asisan. Anak asisan. Korawat asisan. Kinaya taipit istanisip kiwa. Kunakira kipacha. Shisa. Pachamama taika orakiro. Ang hatir hilala ka putani pata. Hayra tumay ko kana kalkis kuya niya taki. Hayra tumay ko kana kasti. Pachamama taika orakisa katunta sisama. Ay mala, kay chwakira na karuwa. Kung may mala hanwali, ulawin na kampit at siyaphe.
Upuñasaja, Kamachañanisa. Intitata, Pasi mama. Untanitaya. Yanatani bhitaya. Imanitata. Iyang pachachila. Kakatitira lang mo mamahit. Wahtani bhita. Ukar kaichwa, aymara hilanakaru. Kung aymana wali muksaro na kampi ang kaitanyatay. Kuya soy marka. Yakisinya kinakishanto kuskiteha. Kauking karaki, uka amasua, amayuya, amakhiya. Ichasti, iwasana katakisti. Arikamaki, Kairakamaki, Runtatkamaki. Yo solo era compañía en tus ratos libres, solo un capítulo más en tu vida, nada importante, pues solo jurabas amor. Comprendí que tu amor no era para mí, que tu presencia en mi vida era pasajera, porque no me amabas, pues no querías sentirte solo, o simplemente era buena para enaltecer tu ego, o te haría sentir mejor con respecto a tu miserable vida, porque no me amabas. Tan solo era un espejismo de una mentira urdida por ti, porque uno no destruye a la persona que ama. A usted, señor ciudadano, habitante de mi patria, sembrador o militar, estudiante o industrial, campesino, provinciano y el inquieto capitalino. A todos los vivos amigos, que esta tierra que habitamos tenemos que respetarla, porque es ella que nos da todo y solo nos pide amarla. Y si queremos dejar a nuestros hijos un futuro, un mañana, todos debemos poner el hombro para cuidarla. Mentes destrozadas por la política, rabia que hierve la sangre de las masas, dolor profundo por la pérdida de un ser querido, mentes destrozadas por la ignorancia. Es lo que nos dejó el político que apoya la privatización, pero no podrá quebrantar nuestro espíritu luchador, sediento de conocimiento y harto de la política hipócrita que va destrozando nuestra amada patria. No hay tiempo que perder. Los viajeros corren y el miedo también. Para combatir esta epidemia hay que actuar con rapidez. Pruebas fallidas y reglas complicadas. Un gobierno insuficiente con una doctora inteligente, con resultados nulos y un sistema burocrático. Se habla de oportunidades perdidas, frustraciones y muertes. Mientras el científico grita por atención, la tos se convierte en un sonido aterrador. Mientras el gobierno genera indignación, los doctores llegan a una sola conclusión. Me despreciaste por ser negro. Yo te quise por ser blanca. ¡Qué maldito sea el color que separó nuestras almas! Por un instante quise yo que el sol nublara mis esperanzas, pero la noche no le quiso dar el color a mi alma. No moriré del todo, amiga mía, mientras viva en tu alma mi recuerdo. Un verso, una palabra, una sonrisa te dirán claramente que no he muerto. Volveré con las tardes silenciosas, con la estrella que brilla para ti, con la brisa que nace entre las hojas y con la fuente que sueña en el jardín. Somos mendigos sentados en la silla de oro. ¿Qué? Llegó la hora de decir basta. Llegó la hora para expulsar a los caras. Llegó la hora para unirnos millones, señores. Somos millones y volvemos a la lucha por nuestros derechos del pueblo originario. Luchar contra los caras incapaces, administrar y gobernar este país. Basta y
fuera los ladrones, corruptos que han llevado al país a la vergüenza de ser Latinoamérica, al país más corrupto del mundo. Nuestro pueblo con el suyo marca tenía 3 leyes propias respetadas: Amasua, Amaqueya, Amayuya, Hanirachi Karimpi, Hanirachi Jairampi, Hanirachi Luntatampi. No seas loco, no seas ladrón, no seas mentiroso. Son las leyes originarias del pueblo aymara y quechua. Ahora tenemos la libertad de expresión y nos preguntamos a aymaras y quechuas y a todo el pueblo con el suyo: ¿dónde está la soberanía nacional? ¿Dónde está la verdadera democracia? ¿Dónde está Bolivia libre? Todavía Bolivia libre. Hoy en el día no somos libres. Estamos oprimidos por los grandes yanquis imperialistas. Aquí está nuestra huipala propia, alma, símbolo de nuestra nación con el suyo. Esta es la bandera de los aymaras y quechuas, el pututo de la alerta y el grito del pueblo. El pueblo que sufre hambre y abusos, el pueblo que trabaja con sudor, el pueblo que trabaja honradamente, y los árabes extranjeros que no trabajan, roban, abusan, masacran a nuestros hermanos del pueblo suyo, tomando el poder, dictando las leyes malditas para explotar al pueblo. Aquí estamos los verdaderos genuinos, con sus ponchos, luchos, abarcas y sombreros, con la vestimenta y la cultura del pueblo. El sistema neoliberal jamás vencerá al pueblo. Aymaras y quechuas, chapacos y cambas, debemos unirnos para derrotar al sistema imperialista. Vamos a la lucha con nuestra huipala, con nuestra coragua y con nuestra coca sagrada. Con el espíritu y la valentía de Tupac Katari. Halala, halala, halala Tupac Katari.